Burung tidak hanya cantik untuk dilihat dan mendengar. Burung sangat penting untuk kehidupan masyarakat. Kita dapat menikmati buah-buah dari biji pohon yang telah dilebarluaskan oleh burung. Hutan yang sudah ditebang atau terbakar dapat hidup kembali dari biji yang dibawa oleh burung dari hutan lain. Burung memakan serangga seperti ulat, yang merusakkan tanaman petani dan menyerbuk tanaman seperti pisang, papaya dan pala. Masyarakat Mukim Muko telah berusaha untuk melindungi burung di hutan. Mukim Muko telah menerapkan sebuah kanun mukim tentang pengelolaan sumber daya alam yang dilarang penangkapan burung yang terlindungi. Community Ranger Muko melakukan patroli secara rutin untuk mengawasi penangkapan burung. Masyarakat Muko tidak bisa melindungi burung sendiri, perlunya keterlibatan dari semua pihak. Kalau tetap ada permintaan atau pasar untuk burung, tetap akan ada orang yang menangkap. Jangan pelihara burung di rumah. Biar burung berbunyi di hutan saja dan membantu petani di tepi hutan dengan jasa mereka.